Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 31. Guaraní 1. Banana. Pakova. Pakova. 2. Bañarse. Jahu. Jahu. Número 3. Cerrar. Mboty. Mboty. 4. Ceniza. Tanimbu. Tanimbu. 5. Enseñar. Mbo'e. Mbo'e. Número 6. Ensuciar. Mongy'a. Mongy'a. Número 7. Escuchar. Oír. Hendu. Hendu. Ahora vamos a irnos con las oraciones. Número 1. Pe pakova heterei. Pe pakova heterei. Esa banana es muy rico. Número 2. Umi mitã oho ojahu. Umi mitã oho ojahu. Esos niños se fueron a bañar. Número 3. Emboty porã pe okẽ. Emboty porã pe okẽ. Cerrá bien esa puerta. Número 4. Pe tanimbu iporã kóga peg̃uarã. Pe tanimbu iporã kóga peg̃uarã. Esa ceniza es muy lindo, es lindo para la huerta. Número 5. Che ambo'e guarani pe karaípe. Che ambo'e guarani pe karaípe. Yo le enseño guaraní a ese señor. Número 6. Pe mitã omongy'a pe koty. Pe mitã omongy'a pe koty. Esa criatura está ensuciando esa pieza. Número 7. Che ahendu mba'éichapa che sy oja'o che rúpe. Che ahendu mba'éichapa che sy oja'o che rúpe. Yo escuché cómo mi mamá le estaba retando a mi papá.